สวัสดีครับตอนนี้นะครับพบกับ Audio Force นะครับและตอนนี้เราอยู่กับคุณ Alex นะครับเป็นผู้บริหารใหญ่ของ Cyrus เลยนะครับและเดินทางเนี่ยมาเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยตัวเองเลยนั่นคือรุ่น Cyrus ที่เป็น Limited Edition Exclusive เฉพาะในเอเชียและยิ่งในประเทศไทยนะครับตอนนี้เรามีเพียงแค่10เครื่องสุดท้ายเท่านั้นและทั้งโลกเนี่ยมีเพียงแค่100เครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับเราตอนนี้10เครื่องและสำหรับคนไทยเนี่ย Exclusive มากๆในการจับจองนะครับผลิตเพียงแค่นี้และไม่มีผลิตออกมาอีกแล้วนะครับ Limited Edition เลยแท้ๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่กับคุณ Alex นะครับเดี๋ยวเรามาให้เขาแนะนำตัวกันโอเค Hello Alex Hi Would you please introduce yourself to Thai people Lovely. Hi, good afternoon. Well, thank you very much, PP, for your introduction to me. I am Alex, and I head up the global sales at Cyrus Audio. So we're very excited this afternoon to be here at the BAV Audio Show in Bangkok. And as PP has explained, we're here with our Cyrus XR series, and we have a very special edition here in Bangkok, which is the Gold Edition, which is utterly unique and has been doing very well here in the region. And it's also the limited edition? Yes, is the limited edition, and that limited edition is only available in very, very few countries, Thailand being one of those major countries that we have launched this special gold edition in. ครับก็คุณ Alex นะครับยินดีนะครับที่จะมาร่วมเปิดตัว Cyrus เนี่ยรุ่น Go XR Limited ในประเทศไทยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เราเอามาแสดงกันเนี่ยวันนี้มีอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปของ Cyrus เลยแต่ก่อนที่เราจะไปชมสินค้ากันนะครับเดี๋ยวมารู้จักกับ history หรือประวัติของ Cyrus แบบสั้นๆกันก่อนนิดนึงนะครับซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่า Cyrus เนี่ยเป็นตำนานเครื่องเสียงตำนานของผู้ดีอังกฤษเลยมีมา40ปีแล้วเป็นที่โด่งดังมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวให้คุณ Alex นะครับเป็นผู้อธิบายนะครับ Alex would you please give some short history of Cyrus Yeah. So those of you who follow the Cyrus story will no doubt have seen this year that there's been a little addition to the Cyrus logo, and that addition is 40. That tells you everything. Cyrus is this year celebrating its 40th birthday. So steeped in history within the hi-fi industry, it's had a long presence. We've been making and manufacturing and designing product for many years now, starting with the classic series.And moving on as we have here today to the Cyrus XR series. ครับก็ Cyrus นะครับอยู่เฉลิมฉลองเนี่ย40 ปีแล้วครับเป็น anniversary นะครับก็เป็นเครื่องเสียงที่มีชื่อเสียงโด่งดังมายาวนานมีความยูนิคมากๆจากเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องดีไซน์นั่นเองที่เป็นไซส์ขนาดเล็กแต่ว่าไร้การประนีประนอมในเรื่องของเทคโนโลยีและคุณภาพเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับถึงสินค้ากันนะโอเคครับโอเคNow we have the Cyrus Go XR Limited Edition with the stand, and now we have the Stream XR, Yep. CDI XR, Excellent, yes. Yeah, and i9 XR, Correct. And also the PSU XR with Go Edition นะครับแล้วก็Pre XR, but this is the Black Phantom ก็คือเป็นสีดำนะครับสี Original ของ Cyrus แล้วก็ PSU XR ที่เป็น Go Limitedนะครับและที่ไม่พูดไม่ได้เลยที่เราไม่เน้นไม่ได้เลยก็คือสินค้าตัวใหม่ของ Cyrus นั่นก็คือ Cyrus TTP Turntable นะครับเป็นรุ่นพิเศษที่เฉลิมฉลอง Cyrus ครบ40 ปีนะครับโอเค Alex would you please give some absolutely. information? So I think the guys here have got a beautiful system set up as PP's just said. We've got the streamer. So our streaming platforms now are based on the Blue OS system.Which is very well known and also gives us a huge access to streaming platforms across the globe. CD players have always been important to the organisation and will continue to be important. We recognise that whilst many people are moving to streaming, there's also a massive place in our industry and for consumers to continue with the CD player. The 9, the amplifier, is one of our most popular products.And just sits beautifully here, especially with the PSU. So what's the PSU do? Well, the PSU, it's an external power source. And what it does is it gives this little amplifier here a little bit more power. So we can actually take away some of the things that it's having to do in terms of that power consumption. We can get this little unit here to help that. And in terms of performance,
well, we go from the mid-90s in terms of power output, and we take that to about 113. So really, really useful little piece of kit, and it basically a fantastic addition to this setup here, just giving this setup a little bit more expressive musicality and power as, for the consumer. And how about this side? Yeah, so Cyrus has created this beautiful turntable. We're doing this in partnership with a company in Europe, but it's very much designed by our in-house team and worked very, very carefully to ensure that we're getting the best possible performance out of it. In terms of its layout, it is incredibly well built. I think this is 45 kilograms, which is beautifully made and constructed, and gives people an opportunity to add that phono side to the system that they're currently using. Okay, the preamp, as PP has just explained, is a fantastic addition to any system in the Cyrus range. It gives us that ability to even better manage all of those signals that are coming through. It splits out the work that an integrated amplifier would need to do. So we can do everything in processing in the preamplifier, and we can just use the engine of the actual amplifier itself to give you that performance. In terms of what you're going to hear, well, you're going to hear better musical performance. It gives it the ability to look after those rhythms even better, to split out those notes in an orchestra or a rock group or a pop band. So all about a growth of or an increase in performance. You want him to be adding the preamplifier to your system. ครับก็ขอสรุปนะครับระบบเสียงนะครับเราก็ใช้เป็น Stream XR Go XR นะครับ Limited Edition เล่นกับ CD ก็ได้นะครับในขณะที่ยุคของ Streaming เนี่ยกำลังเติบโตแต่ Cyrus เนี่ยกับเน้น CDI XR มากๆเลยเพราะว่าเทคโนโลยี CD ของ Cyrus เนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเรียกอย่างนี้ได้เลยหนึ่งในตัวที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับเรื่องการภาคการอ่านหรือว่า DAX หรือว่าความแม่นยำในการอ่านแผ่น CD นะครับมีเทคโนโลยีที่เป็นเอกสิทธิ์นะฮะแล้วก็ Integrate i9 XR Go XR Limited Edition ใช้คู่กับ PSU XR ก็ได้นะครับไม่ว่าคุณจะใช้ Cyrus รุ่นไหนก็ตามเนี่ยทางผู้ผลิตเนี่ยแนะนำว่าถ้าคุณสามารถเสริม PSU XR ได้เนี่ยหรือที่เราเรียกว่าเป็น Power Supply แยกนะครับดีขึ้นอีกมหาศาลเลยนะครับสำหรับคนเล่น Cyrus ถ้ามาถึงขนาด Cyrus XR นะครับคิดว่าพลาด PSU XR ไม่ได้เลยนะครับแน่นอนครับ Cyrus เนี่ยเป็นเครื่องเสียงที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเสียงดีคุณภาพเสียงดีแล้วมียอดขายเนี่ยสูงมากๆนะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่หนึ่งในตัวที่ยอดจำหน่ายเนี่ยสูงสุดในประเทศอังกฤษเลยนะครับทุกรุ่นนี่ made in UK ด้วยนะครับสำหรับรุ่น Go XR นะครับเป็นรุ่น Limited เนี่ยที่เห็นอยู่นี้นะครับสวยงามมากสวยสง่าจริงนะครับถ้าดูจากงานเนี่ยเนี๊ยบนะฮะแล้วมีความภาคภูมิใจเนี่ยที่ได้ครอบครองแน่นอนเพราะว่าเป็นรุ่น Limited Edition นะครับมันจะมีระบุชัดเจนเลยว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับจากรุ่น Limited ในการครอบครองรุ่น Limited นะครับผมโอเคแล้วก็จะมีพวก Turntable รุ่นใหม่นะครับที่ทาง Engineer เนี่ยภาคภูมิใจมากๆในการเปิดตัวเป็นรุ่นฉลอง 40 TH Anniversary ของ Cyrus เลยนะครับแล้วการเล่น Preamp แยกของ Cyrus นะครับทำให้ยกระดับขึ้นอีกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการรายละเอียด Sound Stage Ambient Dynamic หรือว่าพวกไมโครดีเทลนั่นเองนะครับพวกช่องไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นอีกเยอะนะครับเรียกว่า Cyrus เนี่ยเป็นเครื่องเสียงที่ยูนิคมากๆนะครับเข้าคู่กับ Stand นะครับแล้วก็มียูนิคดีไซน์การออกแบบที่แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Cyrus ที่เป็นขนาดเล็กนะครับอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีมหาศาลถ้าเปรียบเทียบเนี่ยให้นึกภาพเป็นสมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้ราคาสูงเทคโนโลยีสูงมากทุกคนเนี่ยใช้งานและชื่นชอบมากๆเปรียบเทียบกับ Cyrus เป็นอย่างนี้ครับเครื่องเสียงขนาดเล็กที่มีเทคโนโลยีระดับสูงมากๆภายในนี่จับแต่ของดีๆอยู่ภายในนะครับคุณภาพดีมากๆนะครับและกำลังมหาศาลใครที่เห็น Cyrus เนี่ยตัวเล็กนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องกำลังเลยพละกำลังมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแมทชิ่งกับลำโพงได้หลากหลายมากๆในโลกถือว่าเป็นท็อปคลาสเครื่องเสียงระดับท็อปคลาสอีกแบรนด์หนึ่งเลยที่ Audio Force เนี่ยแนะนำนะครับอย่างจริงใจเลยนะครับเดี๋ยวขอสรุปกับคุณอเล็กซ์นะครับAlex, would you have something to conclude with Yeah, audience? No, absolutely. I think as I got from what PP was saying that you know one of the unique things from Cyrus is that we are it says down there handcrafted in England, and I think we have this amazing, beautiful mix of
handcraft, but yet access to some of the most sophisticated manufacturing in terms of circuit boards, etc. So beautifully considered, beautifully designed, and then beautifully put together. And it is as an English product, it performs incredibly well, and we have this very unique but fantastic format and design of the product, which doesn't take up too much room in anybody's property, but delivers very high performance. Yeah, very high performance. Very high. Yeah. So thank you very much for your time today, and Thank you, just you too. well, I'd like to thank also Audio Force for all they do for us here in Thailand. เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับได้รับข้อมูลและได้สัมผัสกับ Cyrus ที่เป็นรุ่น Limited Edition ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับต้องขอชื่นชมจริงๆว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆและยอดนิยมที่สุดในขณะนี้เลยตัวหนึ่งนะครับเครื่องเสียงทุกตัวเนี่ย Made in UK อย่างภาคภูมิใจนะครับการันตีคุณภาพแน่นอนอย่างที่มิสเตอร์เร็กเนี่ยตั้งใจเดินทางมาเปิดตัวนะครับร่วมเปิดตัวกันอย่างฉลองยอดขายด้วยแล้วก็ฉลองครบ40 ปี Cyrus นะครับโอเค Alex thank you so much for today Thank you very much. Kankan Kap.